Om. Eh, Zul. Salam, Zul. Ado Marni, Om? Eh, ado. Oh, Mar. Eh, Zul. Santa di, Mar tuka baju, santa. Zul, elok se bawa si Marni. Jan lambek-lambek nah pulang yo. Yo, Om. Ya, Mar pai sabanta di. Deh, elok di. Iyo, ya. Om, izin, Om. Iyo, deh, elok di, Zul. Jadi, Om. Jan sanjo nah pulang. Ndak, Om. Jadi, baa jalannyo awak jalan tugas kuliah? Tunggu si Mar samo si Zul tu lah, nak. Nyo lah jalan kamari, alun? Ndak tahu, cubo caliak chatting yo. Eh, Roman. Hai. Roman. Kita. Duduk, duduk, duduk. Lah lamo tibo? Baru. Baru. Ya, sudah. Geser. Jadi, apo rancak tema ubek untuak tugas kuliah, Kakak? Kalau temanyo tentang anak jalanan se, baa? Hah, rancak jo tu, ndak? Ah, solusi. Soalnyo ado jo di Simpang Surau Gadang ko, ah. Ado lokasinyo rancak, ado anak-anak ngamen di situ, kok di situ se, apo baa tugas awak tu? Atur jadwal se lah. Ndak ado? Wak jam 9 pagi jumpa di siko baliak. Cubo ado. Setuju? Setuju, ado setuju. Setuju? Setuju, setuju, setuju. Oke. Ma ka cari, ah? Itulah. Ma ka cari, beh? Cek si apo, si Zul banyak tu. Itulah, janak tu lah. Ciek, ciek. Mari dulu. Dek. Ah, abang nyo batanyo, namo sia? Abdul. Tingga di ma? Dek, abang lari je, dek. Itulah. Kok ado yang aneh, ya? Iyo. Baa yo? Atau awak cari si Zul ajo nak? Hah? Mapa lah, beko ndak lulus beko. Aman tu, kalau masalah mapa tu, kalau ekonomi tu kan lah dalam pikiran Zul mah. Deh, sok pintar. Pintar dong. Tak, ko harus latihan ko samo si Zul, samo si Marni. Yo kan? Ndak buliah dipadian gitu mah. Baa yo, carinyo nah. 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 Ah, eh. Oi. Oi. Lama sih kalian dari tadi. Iyo, lah lamo kami manunggu dari tadi mah. Ah, dari jam bara kami manunggu di situ, futsal tadi, ah. Oh iyo, Man, tadi awak nampak anak ketek tadi, ndak? Iyo, Zul. Tadi kan kami jalan di jalan raya. Jadi, nampak kami ado anak ketek tepi jalan. Ado? Jadi, awak tadi kan samo Rita pengen nanyo-nanyo samo nyo. Iyo. Ah, untuak bana kuliah bisuak kan. Ado? Tapi nyo ragu, nyo biaso lari nampak kami. Oh, berarti tampang kalian tu untuak kriminal tu yo, lari nyo. Tampang kriminal sagagah awak. Iyo. Alah. Oh iyo, halaman bara waktu tu diagiah ibu wak? 62, Ta. Eh, ado Rita. Lah lamo tibo, Rita? Eh, baru-baru, Om. Iyo. Ka nyo kuliah, Marni jo Rita? Lai lancar-lancar se? Alhamdulillah, lai lancar-lancar se, Om. Oh iyo, iyo. Kebetulan kami dapek tugas dari kampus. Temanyo tu tentang anak jalanan gitu yo, ha? Oh, rancak tu. Apo lah dapek bahan-bahannyo? Baru dicari, baru yo. Tapi manuruik Ayah, rancaknyo digantilah temanyo. Ndak rancak tentang anak jalanan tu doh. Wih, Ta. Tu ndak yang kapatang tu, si Abdul kapatang. Oh iyo. Apo yang dikarajokannyo tu, eh? Agak mencurigakan, kan? Tanyo lah. Agak baharung, nah. Oh. Dul, Dul. Dul. Kok lari nyo? Mencurigakan bana, nak. Itulah. Apo yang dikarajokannyo, eh? Aduh. Jadi penasaran, nak? Iyo, yo. Apo lah sabananyo dikarajokannyo tu? Buang lah, Mak, yo. Hoi. Oh. Barapo dah? Waang nampak di den. Lah duo ari ko mairiang-iriang anggota den. Ka manga ang? Emangnyo baa tu, Da? Awak kan cuma mananyo, Da. Yo, urusan ang mananyo tu, Da. Awak ado tugas di kampus, Da. Ndak mau tahu den tugas apo pun ang dari kampus waang. Nan jaleh paja tu anggota den. Ang ndak paralu banyak-banyak tahu di paja tu. Yo, Da, ndak usahlah berang-berang, Da. Kalau ang talampau banyak ikuik campua dalam urusan paja ko, waang ilang malam, picayo lah ang indak. Cabuik lah ang lai lah. Lah, pai se lah awak lai. Sabalah, Da. Manganak, Da. Ayo lai. Ayolah. Ayo. Ayo, Man, halo. Hah? Di ma, Man? Manga siko? Awak mancari kawan awak, Da. Sia nan cari siko? Kawan awak, Da. Banyak gaya. Sia tu? Si Zul. Halo, Zul? Iyo, Zul. Hah? Iyo, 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 iyo. Hati-hati, Sadi. Lah, assalamualaikum. Manganyo? Kris, tahun baru. Iden mah ndak babao den. Lamak kan? Urang mantap. Ka iduang masuak ST urang mantap. Anti lah kado mati ko tu. Mati dang ko lawan corona. Ado galak-galak surang, wah. Nak amuah, ayalah. Nak amuah, nak amuah. Surya ko malah isuk kak 3 patang paniang je no. Kareh ko dang ko barang baru je deh. Iko santari cukup nak di polisi. Lai salasai dek paja tu di sini? Ndak bantuak nak, Bang. Sia tu, jalan santai je nak kamari, bro. Pakak. Ya, salasai lah. Awak je nampak nak, bro. Dia sandek ang ya. Masuak kana harimau. Lah, awak dulu tu Bang Wabi bajago ko. Salasai ni, ang. Salasai dang, ya. Waang kironyo salamo ko yang marusak usaho den. Om, jadi Om nan marusak anak-anak kampuang salamo ko? Tu ndak paralu lo ang tahu. Zul! Mar, manga kau kamari? Ayah, ndak pacayo Mar doh, iko karajo ayah salamo ko. Basukurlah kau, Mar. Jo usaho ko kau bisa iduik salamo ko. Ni jaleh di kau. Mar ndak manyangko iko karajo ayah salamo ko doh. Mar kecewa samo ayah, Mar kecewa. Tanang kau, Mar. Nan jaleh paja ko mati. Marni! Tarimo kasih, Diak. Iko lah lamo jadi DPO kami. Ayah! Man, Man. Man, Man. Dek, Pak. Tagak, tagak.